Ithum khanuithotbing chili aming zatlāk kahaiya film director, producer, aja Meisumli rāngarummida lei. Khare sāda congratulations on winning Best Feature Film on Tribal Dialect of Manipur. Aja kumwui MANIFA wui award samkaphang vang congratulate sāngaiye. Chieina phonda, nana khuikashok film hiwui experience kala award winning experience share sāmikila? Ai, rimeithuida Meisumli ningshi chungkha mida lei. Ithum film industry li hithāda kakatom sāda, hithāda interview atamla hithāda ngarānmida khalei vang chungkha ningshida lei. Hithāda platform hi chungmeida na khuishokmisi chiva, ishi Tangkhulnao khanuithotwui vangla mashākhamei kala phākhamei apongla chungkha khuirāra chi iwui shitsangngai. Ishi Chara Rai hi mai ithumna shooting haophok thangwui eina kakup vāshungda thāda, ishi Tangkhulwui, wuiliva kasak kachungkha leihaida struggle hi, kaji hi kachungkha sārā papamei. Ithumna imangna kachot maningmei, artist bing zangda, kala cameraman, editors bing zangda, ithum katonga phungrumlaga khuishok kahai film akhanei hi, ithumna mai arui arui jat khangatei, kala country khangatei thāli compare sāakhava, vātkarfui, aruila vātkarfui, kathā sālala, ithumwui Tangkhul level einava, ithumwui kachap chi khuishokngaroklaga ithumna khuishok kahainei. Hi ithumna khuishoklaga ina machukhai. Hi Tangkhul mangli matangngasakngaimanei chi iwui ningli thāda lei, ching ina haophok thāsāra ina. Khiwui vang khala jiakha ishi Tangkhul hi market la teohaowei. Chieina ina phaninglaga, ai hi chuikhamei level li vāngaiye, vāla vāpaiye da ina phaningngai. Khiwui vang khala jiakha, ishi Tangkhul mangna yangakha, ithum hi survive masārarmara chi, ithumwui ningli lei, imang chi sāmara, filmmaker katongawui ningli leiye. Chieina sāpaiakha, Tangkhul mang maningla, Naga katonga hi cover sākhavai kaji hi, sāda ithumwui ningli hi leiserda leira. Chithāda sāda ajakum hi MANIFA hi, 2020 MANIFA hi lei chi shākhaoda ina, iwui film chila kupchang sāhaira sāhaida, ahiya, zanglāksei da, thāda ithumli kashap eina da ngararlaga, mai ithumwui lungli khavātla kachungkha leiye. Tuiwui vang eina Tangkhul tui, Meiteinaona Tangkhul tuina mashāthāda chiwui kasakla kachungkha leiye. Kathāda sālala ithum hi struggle sāda hi zanglākra hiva, ishi Tangkhul imangwui maningmei, kha ishi Tangkhul katongawui vang step akha sāda sālāksei da ina hi, thāda chi vāzanglāk kahaina hi, laga Varewui lumashan khami manga eina, kala thāda Varewui leishi khami manga eina, thāda kalam hailāk eina aja ishili Best Feature Film la samphangngasak haira, kala Best Actress la samphangngasak haira, kala chilāngmeida Special Mention Award da ishiwui child artist lila khami samphangngasak haira. Chi katonga chi Vareli rimeithuida ningshi, kala chimang maningla, hili sharuk khuimi kahaiya ishi team member bing, chili langmeikharda, ithumna shooting kazat atamli ngasotnaobingnala kachungkha ngachonmi, chimang maningla shim mapubingnala ithumli thāda Tangkhulwui kasak kachot theihaida athumnala kachungkha ngachonmi, chivang thāda athum katongali aja ringkaphā samphangda khalei hi iwui sharuk mang maningla athum sharuk khuimi kahai katongawui yarla zangserra chi ina chi hāngngaiye. Matailāk eina film festival akhawui award samkaphang, matailāk eina MANIFA wui award samkaphang hina khikha mataikhamei nawui film production li mileage samphangkapai kathāmeida leira do, kathāda opportunities kathā mashāsang khangasak kaji kathā? Handa iwui shitkasangna kajiva, hithāda award hi state level eina award samphangphok haiakha yaruiwui yangkhangai, thāda theikhuingai chila chungmeira. Kala arui athang ina hāngngai hānghun kahai leihaira. Ishi Tangkhul mang maningla, thāda tribe khangateinala, Manipur wui Naga tribes bing kharewui eina yangngai papamei Tangkhul film hi. Kha aruihon thāda ishina zingkum 10 lāngda ngasām kahai chili athumwui thāda interest suida kahaina. Chieina athumnala hithāda Tangkhul film na hithāda Manipur wui state level li award samphang haira chi, chihaosi kajiva, athumnala yangkhangai chi mataikāra. Chithāna ithum market li haksang chuisangra chi hi iwui shitkasangna. Chieina iwui vang, ina theikhavāliva, aja award samkaphang hina, thāda ishi Tangkhulnao katongawui vangla, kala jat khangateiwui vangla, thāda ishi Tangkhulli ningkasang hi, o yangngai hi mataisangra chi iwui shitkasangna. Nana athang mention kasāli matailāk eina ithumwui population teohao, chieina viewership kathā hi teohao jihaoda, challenges leira kaji shitsanga. Nanala athang hāng thāda challenges kachungkha leida hāngdalei. Teokha akha khani mention sāmikhala, film production wui kala matailāk eina feature film akha khuikashokwui challenges bing, struggles bing. Arui, rimeithuida, ishi film industry na challenge sāda khalei hiva market hilāka. Hiva thāda ithumna mahāngvāsālala kachungkhana theida khaleina. Khiwuivang khala jiakha ishi Tangkhulnaona concentrate sālei Ukhrul district na, mataimeithuida. Ukhrul district hili arui cinema hall la maleiranga. Kala Imphal li jiakhala ishi Imphal wui cinema hall market li ishi mazangrarmana. Chili zangsālala thāda arui ni yangkha, arui condition ni yangkha thāda mi hi yangkahai miva machungsāmaraomana iwui theikhuili. Chieina thāda hiwui kali kasā kachungkha leiya. Ithumna thāda matailāk eina cities bingli kachungkha ningshi. Cities bingna katom khami manga eina thāda arui teomeikha thāda ringda khaleina. Kha cities li chilala kasā kachungkha leiya. Khiwuivang khala jiakha city katonga hi ngaraichā majimana. Kachikathā city liva thāda katom mailāk eina katom, thilāk eina katom kahai city la zangkapda lei. Kha kachikathā city va thāda ishiwui khangachā chi thāda ishi khalatta teolāk eina khuimilaga makatom kathei, makatom khangai chila zangkapai thāda hiwui lungli kasā kachungkha leida lei. China challenge sākhana, china khangatei akhana, yaruibing kala avā avābing hili kasā kachungkha leida lei. Khiwuivang khala jiakha thāda kachungkha zāna Tangkhul film jiakha thāda, film jiakha thāda yaronla shingri khavaina, yaronla thāda pā khavaina jiwui ning zanga. Khiwuivang khala jiakha film hiwui kankhanava khipākha mamachukvārarmana. Ithumwui thāda ningli kathāda hāngsi khala, film hiwui kankhanana chuimei jiva chi mamachukvāla thāda film wui makankhana chimangli thāda namshanhailaga thāda ithumli mareisang kapai, mareisang khangasak chi leiya. Chieina ithumna thāda kateokha mathākhamei sāshoksa jisālala thāda yaruibingna kala thāda avā avābingnala thāda namshanhailaga thāda ithumli ning mahakkhui ngasak kharar, artist binglila thāda ning chi mangavengkhui ngasak kharar, thāda Tangkhul artist akha sālaga mayarong eina mazat kapai, mazat kharar, mazat khalengla atamla rāshunga, ila chi pupamei. Tangkhul filmmaker akha sāda thāda mayarong eina mazatrarmana. Khiwuivang khala jiakha thāda filmmaker ni jiakha thāda manung, thāda yaruina theikhaleo manungngai kahai thāda chikathāwui ningla zanga da, hiwui challenge la ithum vang sālāk kahai akha ngasai. Ina thāda rāda khalei mangashongva thāda ithum akha eina akha katom milaga film hiwui, ina hāngkahai thāda film hiwui sākachimangli focus masāla, kha film hiwui kankhana hiva hi, film hili hi akha kannai jiva hi, chiva chili focus sālaga katom ishi jiva Tangkhul film aruila chuikhamei pheikār chi khuilākra chi iwui shitkasangna, kala iwui ningrinna. Ningshihaira, nana chithāda share sākhami vang. Kala on the other side, thāda film, Tangkhul feature film khuishokwui, kala film akha direct kasāwui, produce kasāwui sense of kathāda, kathāda ni do, rewarding experience leisāra da phaninga. Chieina hi shongla thāda na kateokha share sāmikila. Ai, thāda mai arui ina kasak kachungkha hānghaira, kathālala. Hi kasak mang maningla thāda ithum hi kasā shila thāda ringphālāk kahaila kachungkha samphanga. Khiwuivang khala jiakha i khalatta filmmaker akha sāda, kala director akha sāda, ina thāda mi kachungkhali thāda samkaphang atamla samphanga. Chili thāda mi kachungkhali ngasokakhui, mi kachungkhali thāda otsak kharum atam samphanga. Chili iwui vang experience kachungkha samphanga. O mi chatchatli kathāda handle sāra kajiwuila, chiwui experience la kachungkha samphanga. Chi ringkaphā akhana, kala ithumna thāda kasak kachungkha leisālala shooting kazat atam tharanla ithum khalattala thāda ringphākakhui, enjoy sākhui kachungkha leiya. Enjoy sākhui means thāda yaruina ngatei hāngngai maphaningpai, ithum khalatta shooting chi, chiwui scene chiwui athishurda ithum manā ngarumlaga shooting sālaga maungtāmada ithum khalatta thāda ringphālāk eina sāvā manakhui atamla samphanga. China thāda chotlāk kahai samphang sālala ithum thāda manakhui tharan, thāda ithumwui kachot chila han thāda suita khameila thai ithum vang chang. China thāda shooting kasā, thāda film semzatda khalei hi thāda chotla chotla ringphāla ringphālāka, apong akha eina ina chi hāngngaiya. Okay, nawui vangva Chārawui Rai hina nawui khare film maningna, kharedala nawui film akha khani shokhaina. Chieina nawui haokaphokwui film eina aja rāshungdawui, thāda na producer akha sāda, kala director akha sāda, nawui growth, kala nawui journey kateokha share sāmikila. Oh, ai. I hi Mumbai wui eina film editing kupkhuilaga 2015 li khaungna. Chi marāranglaga i thāda khararchan kakapi chi iwui interest akhana, thāda i chi kachungkha kapihairasai. Chi langmeida kalāmeilāk eina Meiteiwui film akhala ina kapihairasai. Chithāda thāda nganuilakha eina hiwui interest va iva leiphalunga. Lairik kakapi, thāda film khuishokki kaji thāda iwui interest sāsāphalunga nganuilakha eina. Chiwui athishurda i film editing la tampapamai. Chieina chithālaga i 2015 hanunglaga iwui first project Khipāna Bichar Sāmira kaji hi i ungsāya. Chi ila fresh sālāk eina unghaida thāda iwui kasak kachungkha ngashunga. Khiwuivang khala jiakha ila experience maleirangsai. Chieina chi khuishok chili kasak kachungkha ngashunga. Kha chithā sālala yarui katom khami manga eina thāda success sāya da shitsanga. Thāda yarui kachungnala ningchāngda leira chi shitsangna. Chiwui thili kakhane kum chi Mashimitmi Kapai Mayon da ina khuishokluiya. Chi khuikashok chili thāda chuikhamei pheikar chi karkhuilāksei da kashap eina tangda ina iwui artist binglila kala cameraman, editors binglila hānglaga ithum chi thāda ning akha sālaga sāluishita. Chili mai, thāda ithumwuili lanla vātkahai, kala market nala teohaoda thāda yarui expectation chi makakashung khararla kachungkha zangpapamhaowa. Khiwuivang khala jiakha ithumna atam chi kachungkha invest masāpaimana. Market maleithuda film akhali zingkum khani ithum kaphailaga asam return li khikha mongkā kajila masākapai, mokthui kharar kasāhaoda ithum chi thāda atamwui lunglila thāda katonga chi ungta khavai hotnāhaida thāda yarui makapen chila kachungkha zangpapamsai chilila. Kha thāda chithālaga chiwui chili ina zingkum khani rāngasāmhaowa. Khiwuivang khala jiakha, kakhane project chili thāda chapchāda, thāda shenglaini kahāngna, demonetization chi chapchāda rāzanghaowa. Chili thāda ithumwui film industry la kahak sāzāhaowa. Chieina thāda iwui ningli thāda suikatā chi rāshunghaowa. Thāda hiva ngasāmlāk haosika, thāda i hi sālākla chi thāda i khalattala confuse sāhai atam rāya. Kha ina zingkum khani ngasāmlaga machuka. Da ina khi sālākra khala da ina machuka. Kha ina khamachuk tharan ili thāda phaptākhui ngasak leiya. Iwui talent chi shichinlaga i okthui phalungra. Iwui talent maningla ina miwui talent shichinlaga okthui kapai maningmana chi ina chi machukkhuiya. Chieina iwui talent athishurda i okthuira chi ina decide sālaga aja chāra rai hi ina kapishok papamma. Hi kapipi iram Christmas li ina drama eina ngareowa. Chili iramnaobingla kachungkha thāda ringphāya kala athumnala film eina khuishoksi chiva, hiva ringphāmeira chi athumnala ili encourage sāmi. Chi horzak eina inala iwui ningli leisāpapamma. Hi film eina khuishok phalungra, laga hili thāda yaruili tamkhui khangasak, yaruili phaptākhui khangasak, film einala thāda kateokhamang theikhui ngasakra. Hi thāda i okthuida leilaga ina thāda iwui talent nao teonao shichinlaga yaruili thāda pheikar khamang mataishang ngasakra chi i hi ning hi machukkhuilaga ina chāra rai hi zangkasemda hi. Chieina thāda hili imang maningna shimkhurla zanga, ngasotnaobing kachungkhala zanga, thāda ili encourage sākhami, kala ngachonkhami, lansin einala, apong kachungkha einala, thāda ngachonkhami hi thāda zangkapwui, chieina thāda athum saikorala ningshi, kala aja hithāda Best Feature Film kala khangatei award khanila samphang ngasakda khalei hi kachangkhat ningshi, kachangkhat athum saikorala ningshi chi ina hāngshokngai. Nawui journey khanganā, kala nawui growth, thāda film akhawui eina akha next, thāda hithāda nana growth khuida khalei, kala aja hithāda maikhayā samphang hi kachangkhat ringphāya. Nana kahāng thāda nawui journey li, thāda mi kachungkhana support sāi kaji kahāng, kala inspire sāi kaji kahāng, who are your inspiration, kala nawui support system, thāda nana share sāngai leisāla? Thāda iwui inspiration jiakha thāda iliva thāda mipā hina inspire sāmilāka kaji maleimana. Kha thāda nganuilakha thāda ina ning thuithei phok thāda ili Varena interest thāda thangmikahai chili, thāda ili hi shong hili thāda ili interest kāngasaka. Thāda hithā sāra jiakha ili thāda ningli kapen malei chi, thāda sāngaishon kaji, thāda khararchan kapi jiakha thāda machuk manaongaishon kaji hi lei. Chieina thāda i nganuilakha eina thāda ili teowa thāda kapiphokwa, thāda khararchan mongshok sālala thāda chiwui teomeikha ina kapiphoka. Thāda i class 12 lila hithāda, thāda khararchan teomeikha kapi mamānlaga, drama kathāla ngareo, hithāda sāpapamma, chithāda rākai, thāda mi hipā hina ili inspire sāmilāka kaji maleimana, kha thāda ili mida khalei iwui talent chi thāda chi athishurda ili okthuingai khangasakwui ning chi thāda ili thāda chi rāshung ngasaka. Kha thāda hi kathāda reisang haksang, reisang haksang kathāda mibingna ngachonmi katommi khalei chi kathāda, athang ila ina hāngngaira, shimkhurnala kachungkha ngachonna, thāda i ning suita kahai atamlila athumna encourage sāngachonna, ei sālu, khi sāra khalei, mibingna matheimila khikha mathāmana, nawui interest athishurda na okthui phungki jina, sālu ji shimkhur katommi papamma, thāda encourage sākhami mang maningla athumnala lansin einala, lan einala ngachonmi papamma. Ai thāda shimkhurna maleisālala thāda kashap chiva ngachonlākra da, thāda shimkhurnala, shimkhur katongna thāda ngachonngai eina thāda ngachonserra. Kala chi mang maningla thāda iwui friend circle li da khaleibing athum saikorana thāda iliva thāda support sānai, khipānakhala ili discourage sāwui tui akhala mahāngmana. Oi, sālu, na sāphalungki jina ji thāda ili encourage sāserra, ina thāda ringphālāka kala thāda ina sāda khalei iva thāda, iva ringphāi da, i kala thāda satisfy sāi da hāngngai. What's next? Khanao sāda, Ramror Entertainment wui vang, kala nawui vang, nawui team wui vang, nawui future plan langmeida next project khi kathāda ngarānli? Next project hi, thāda, changkhatva hānglāklu jiakha, lockdown maleisāsi jiva aja July hi haophokpai kahaina. Kha ishi lockdown wui sākachi hi kharā zung, ishilila thāda, yao sāzimihaira. Chieina, ara thāda next project hi katharan lākni khala chi matheithura. Kashap eina thāda lockdown li ngarai ke, ngarai yangra. Kha lockdown hi thāda, zatvāshung haosi jiva chi machuklaga thāda, ithumla phākhamei chila thāda, machuk mamanda lei, kathāda sākha, khiwui apong eina thāda, ishiwui hi mangasāmlākla sāvāsi khala chi hila thāda chi machuk mamanda lei ishila. Ina thāda thaklāk eina, thāda atam mazangluila thāda yaruili tharkhamei, phākhamei chila thāda khuishokra chi thāda ishiwui shong eina hāngkhangaina. Okay, ningshinaira, Ojā Makanmi. Once again, congratulations to you and Ramror Entertainment wui team bingli, langmeida nawui Charawui Raiwui artist katonga, team members bingli, chungkha congratulate sāda leiya, nawui future project kala mangāshongwui nana sāshokkida khalei project bing saikoralila mangā khavā kala maikhayā samkaphang ngasāranu chi Meisumwui shong einala nali salam hāngchipunda lei. Thank you so much for coming to Meisum. Khalui khamhao charana phaningda mavāshungra. Ina sapsuisui eina ngashanung niwui leisha. Rashimani mangshongli nagatāli kala zakmai matheilala nawui ningai utsakli ningpu ngapāng ngasak aja rāshungda. Charawui rai ngashung mamānali phaningchi.